Enw fi di Esther ac dwi'n mynd i sôn am yr gwaith nath ni'n wneud o hysbysu Cymru mewn fideo a gweithio fi'n gilydd i wneud tasg am Mary Jones. Helo, enw fi di Glwys a dwi'n mynd i fod yn sôn amdano'r gwyl-ffoduriaid nath ni'n wneud yn ystod y gwersi Dyniaethau. Enw fi di Mary Prys a nes i fwynhau sôn amdano cestyll a tywysogion efo tywysogion Cymru. Nathon ni weithio fel grŵp i wneud fideo nath o gymryd llawer o amser. Oedden ni'n trio cael green screens a popeth. Nathon ni'n wneud gwaith am ffoduriad a wedyn oedden ni'n mynd i wneud gwyl ffoduriaid ac oedden ni'n cael trefnu fatha pa weithgareddau oedden ni'n mynd i wneud ac oedden ni'n gorfod penderfynu stwff daearyddiaeth addysg grefyddol ac hanes. Nes i fwynhau dysgu amdano sut oedd pobl yn byw yn yr adegau cynt ac hanes y tywysogion ac nes i fwynhau dysgu sut oedd pobl yn gwneud cestyll a pethau fel 'na.